Hi, is mise Nuala Casey agus bíon mise I dtine Páirt Eithne Cléirí. Bug mu coppla cáisteach lein sinna méid. Céad ag choladh an eile deach bhac up smáile. Bhíoh mise gobar I dtine smidú Ros na Rún a fanna blianta agus bhí meis still lá agus bhí auditions ar siúl. Chu meis seach le audition agus níor cheap me mór an ró is chéidir deile go siúil ar mas bhíon Páirt Eithne fátam. Tá sí runúbeg Skype Eithne tá máchacha agus tá grá mórcha amachach bíonn si gúnaí déanana na rudí mícheart. Caileo siad? Cum chuid sa go bhfuil na mílte weimse. Tá sé tealach an nóir an mór. Tá sé go fáda sa baile go gcíanaan seam gáil go fáda leis. Ní cheapan ghfuil drochraí aice ach tá fáibeice leis an ól. Bíonn si tríal an tricks a riine agus ní bhíonn si gobar is bíonn si rá bhfuil si go le aglah is rudí mar sin agus a tríal obair agus rudí mar sinna áilach hepan ortha go minic. Ach is character simúlaí ach tá si cenna líon cast ag an am céanna agus bíonn si cenna líon scímáil a cholána. Well, bhí Eithne chunig siad eis go Ros na Rún cenna líon riomh timpist rilí. Bhí si down an agmad artha agus casú David artha agus thug sé eis go Ros na Rúnaí chun cabhar thuirte. Ba nach déart. Dearad padardit. Fring de chud pádracha. Hamta seáitáid sa dailech a Ros na Rún. No way! Ba kit go Hollands gan caiintear leaba. David Grimahead, tá mai fearhuich iad. Fairplay is balloráis stesa. Ó, ní díobh sin echra seo. Sí ré ba maidin? Tásúil am nach bhfuilmuid cosú le chéile ach tá mé heb gúil sin sa humor ag Eithne sin eisbós an rud a bheith mar chéile ach muid cinna líon mar chéile agus smailin a chreic ach nó, ní muid cosú le chéile. Ach I guess tá timpairecha tá sin an bhamsach má. Damn right, go bé tá geiste tú héananis do chud psycho babel. Cenne bh set sa faoi gháin na hóigáil. Bhí sé deachar, marall tá siad an seo le sé bliana na déag agus tá sé bhaid ní sé go chumsa a bheith tíhir an cheamara sin a bhí me déanana gúnaí ach an sin mar fort an bhí me an nervviseach ar dús. Agus fós héin tá me cinna líon nervviseach nu víns me le lehiddí Mícheál agus Diarmid McAnaister agus Macdara ach tá má fáin níos mó cleachtarnis. Sinna bhfuil wimsinis, Tásúil an go manisib tainmh as an character Eithne agus go manisib an tainmh as Ros na Rún.